ИссолгӀа бахьана — деца а, ненаца а дика хилар. Кху хӀуманна тӀехь со чӀогӀа ледар ву, цундела сайн дайга а, ненга а эр дара ас, бехк ма биллалаш суна, къинтӀера довлалаш суна. Анаса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, олуш хезара шена аьлла: шен дахар дахдойла луург а, шен рицкъ совдоккхийла луург а, шен деца а, ненаца а дика хуьлийла, цо шен гергарлонаш а леладойла. Деца а, ненаца а дика хиларан пайданаш. Дуьххьарниг. Деца а, ненаца а дика хиларо дахар беркате до. Делан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: шен рицкъ совдоккхийла лууш верг а, шен дахар дахдойла лууш верг а, шен деца а, ненаца а дика хуьлийла, цо шен гергарлонаш а леладойла. ШолгӀаниг. Деца а, ненаца а дика хиларо къиношна гечдо. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, цхьана стага пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, тӀе а веана, цуьнга хаьттира: «ХӀай АллахӀан пайхамар, ас цхьа доккха къа латийна, тоба дан некъ буй теша суна?» Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хаьттира цуьнга: «Нана юй хьан?» Цо жоп делира: «Яц шен нана». Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла, хаьттира цуьнга: «Ненан йиша юй хьан?» Цо элира: «Ю шен ненан йиша». Пайхамаро элира, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «Цуьнца дика хила хьо тӀаккха». КхоалгӀаниг. Деца а, ненаца а дика хилар АллахӀан буьйранна муьтӀахь хилар ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Оха весет дина адаме шен деца а, ненаца а дика хила», аьлла. Кхин а аьлла АллахӀа Къуръан чохь: «Оха адаме весет дина шен деца а, ненаца а дика хила», аьлла. Кхин а аьлла АллахӀа Къуръан чохь: «Хьан Дала тӀедиллина Шена бен Ӏибадат ца дар а, иштта деца а, ненаца а дика хилар а». Сийлахьчу АллахӀа аьлла кхин а: «Ӏибадат де АллахӀан, накъостий а ма леца Цуьнца, деца-ненаца дика а хила». Кхин а аьлла АллахӀа: «Ахь ала: „Схьадуьйлийша, ас шун Дала шуна хьарам динарг дӀакхайкхор ду. Цхьа а хӀума Цуьнца накъост а ма лацалаш. Кхин а деца а, ненаца а дика а хилалаш». Кхин а аьлла сийлахьчу АллахӀа: «Цо элира: „Баккъала а, со АллахӀан лай ву. Цо соьга жайна а делла, Цо соьх пайхамар а вина. Цо со миччахь велахь а беркате а вина. Цо соьга весет а дина, ламаз дар а, закат даккхар а со дийна мел ву. Цо со сайн нанна дика а вина“, аьлча а, „Цо соьга весет дина сайн ненаца дика хила“, аьлла». ХӀара дешнаш Ӏийсан-пайхамаран дешнаш ду, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Цундела юха а тӀаккха а, папа, мама, къинтӀера довлалаш, къинтӀера довлалаш, бехк ма биллалаш, со хила ма везза шаьш шинца дика ца хиларна.